Haino hai sak sakni nogo no kotok soroi thwikha khoroksa umor kasugya sikli, mung Johenara Akhtar, umor bisi 15, patimung Kakrabon thanani Durpuskorni amchaio. Paithago mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha sakham nogo. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, Durpuskorni amchaio tongnai Abul Kalam mungwi khoroksa borok salbrumni haikheno samungni bagwi nokni ongkhorwi thangmani hwnwi. Abo haikheno bini bihikbo samungni bagwi ongkhorwi thangmani bwsajwkno nogo kwlangwi. Samungo thangwi sogwimani yagulo nok ganani khoroksa borok bumano phone khlaiwi sajakmani bai samungni nogo thangwi nugwi mankha bwsajwk Johenara Akhtarni mang kwthwi khachijak. Abo hai patimungno nukha hwnkheno chiri khogwi kapkha buma. Aboni yagulo patimungno nugwi police rokno rohorjakha koktwma. Patimungni koktwma mankheno Kakrabon thanani police patimung thaio thangwi mang kwthwino postmortem ni bagwi rohorkha sakham nogo. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe sak sakno kotok soroi thwikha a umor kasugya sikli. Abono twiwi sawi manya nokni bororok tei police. আজকের ঘটনা, সকালে আমি ঘুমাইতে উঠছি, উঠোনের আগে তাই উঠছে, উঠে আমি উঠছি, উঠে দেয়া দিই তাই ভাত বয়াইছে, ভাত বয়াইছে রে, এরপরে কয় মা ভাত নেবা কিতা দিয়া, আমিও পিলার কোম্পানির কাজে যাই, তার বাবুরে ভাত দিছে, তার বাবু ভাত খেয়ে গাড়ি লিয়ে বাড়িছে, আমি উঠছি, কয় মা তাহলে তুমি আগে চা খেয়ে এলো, আমার চা দিছে, ভাত রানছে, টিফিন বাড়ির ভিতর ভাত টাত বাইরা আমার এনে এনে দিছে, দিয়ে সে কইছে, মা তুমি কামো যাও। তো আমি কইছি, তুই কাপ টাপ ধুইয়া ভাত খাইয়া গোসল করে তুই তাই লগে ঘুমাইয়া তাই। এ কথা কই আমি কামো গেছি। মনে হয় হাইস্ট হলে 1 ঘন্টা হয়েছে আমি বাড়িতে গেছি দেখ। 1 ঘন্টা মনে হইতো না, আমি 9:30টার সময় বাড়িতে গেছি। তার মধ্যে আমার ওই পাশের বাড়ির পোলাটা ওখানে গেছে। যাই কয়, মামি আপনার কাছে বাইরে যেতে না, আমি কইছি, কি আরে? কয়, আপনার টুকু জানি কিতা হয়েছে? এ কথা কইছে, হ্যাঁ, যাই আমার বাড়িতে আনছে, কোম্পানিতে আনছে, আয়া দিয়ে আমি এরকম অবস্থা ওখানে বাড়িতে। আপনার মেয়ের নাম কি? আমার মেয়ের নাম জুয়েনারা আক্তার। বয়স? 15 বছর। Abo hai patimungni yagulono patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Tamoni bagwi abo hai khe sak sak thwikha abono twiwi achaijak tabuk dal bidal sungmung. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.